Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. E mo marye avek enn misie ki'nn divorse e ena de zanfan. Mo misie inn deza dir mwa ki avan mo marye avek li, e kan li ti fini separe avek so madam, so ex-belmer ti deza invit li pou Eid e li ti ale. Kan li'nn retourne, li'nn donn so ex-madam e so misie enn lift. Kan mo misie inn dir mwa sa, mo pa'nn tro kontan. Enn zour, dan enn konversasion, mo misie inn dir mwa ki si so ex-belmer invit li, mo pa pou rod ale. Mo dakor ki so ex-belmer so mahram, li kapav ed li an ka de nesesite, al get li kan li malad, et cetera. Me eski Lislam permet ale vini kot ex-belmer? Mo pou santi mwa bien mal alez si mo pou al laba, al zwenn so ex-madam e ex-fami. E mem si mo misie kit mwa tousel ale, mo pou feel bad. Ki Islam ena pou dir lor la? An parti ou misie ena rezon, so ex-belmer, li so mahram. Se enn relasion ke Allah subhanahu wa ta'ala finn konstrir sa. Apre ki li finn marye avek so madam, lerla madam la, so mama, li vinn enn mahram pou misie. Me sa, li pa enn exkiz ke li kontign fer fami, li kontign ale vini laba, parski pena okenn rezon ki li bizin ale vini. Malgre ki so belmer so mahram, ena enn lot fason pou gard enn relasion avek li, ou trouv li lor semin, ou misie trouv li lor semin, kouma dir, si li malad, li al vizit li, si li bizin ed, li kapav ed li, me fer ale vini, li enn laport ouver pou Shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Wa la taqrabu zina." Napa apros avek zina. Pa'nn dir pa fer zina, inn dir pa apros avek zina. Ki vedir ke nou bizin pran prekosion ki nou pa ouver bann laport ki pou amenn nou ver zina. Se sa ki Allah finn dir isi. Alor, sa ex-madam la, li ti deza madam ou misie. Alor donk, ou misie konn li, li konn ou misie, finn deza ena enn relasion tre intim ant ou misie avek sa madam la. Azordi, sa madam la inn divorse avek ou misie. Alor, le risk ke kan pe al vizit belmer, kapav tom dan piez Shaitan, li vreman evidan. Alor, ou misie pa sipoze fer ale vini laba. Ou misie pa gagn drwa fer ale vini laba, parski ena sa risk. Nou bizin res lwin avek bann laport ouver pou Shaitan fer nou fer dezobeisans. E sirtou ou pena okenn relasion avek sa madam la, avek sa belmer la. Ou misie, li pa gagn drwa par pider, li pa gagn drwa amenn ou laba. Parski se enn kiksoz ki delika, li pe amenn ou laba, ki ou relasion avek laba? Setadir, dan enn fason de parle, se enn kiksoz ki, se enn relasion ki li pa korek, se enn kiksoz ki tre malsin. Ou misie pe al laba, alor si sa madam la laba, ou misie la la, ki li fer la la? Li koz ek sa madam la devan ou. Aster ou dan sa moman la, ou pe koz avek sa madam la devan ou misie, ki latmosfer ki sa kree dan sa moman la? Shaitan pou rant ant ou avek ou misie an premie. Shaitan pou met lager ant ou ek ou misie, finalman, demin, Shaitan pou fer ou misie tom dan zina, tom dan haram avek sa madam la, le risk li la. Alor donk, personn pa alabri. Alor, ou misie, li bizin ekout parol Allah ki'nn dir, "Wa la taqrabu zina." Napa apros avek zina, savedir dan so ka, li bizin pa al dan sa lakaz la. Sof si belmer la li malad, sof si belmer la li pe bizin ed irzan, lerla li ale, koumsa li pa sipoze al fer fami dan lakaz belmer, parski sa se, parfwa li kapav vinn enn pretex pou rezwenn so ansien madam. Fodre pa nou fer sa, e ou ena toutafe rezon ke ou bizin pas sa mesaz la ou misie, ou misie bizin pa fer sa acting ki li pe fer la, parski sa se enn piez de Shaitan. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn belser ki abiy indesan e li kontan koste avek mo misie. Eski mo gagn drwa pa frekant li akoz sa problem la? Eski enn personn gagn drwa dir mwa mo pena iman? Alor, toudabor, ser an Islam, pa vedir ki kan enn belser pe koste avek ou misie, savedir li ena move lintansion, parski azordi nou trouve kouma dimoun viv. Ena dimoun li viv, pou li normal sa, li pe koste avek enn misie, li pe koze avek enn misie. Alor, fodre pa ki nou fer sa ekwasion, vedir kan enn madam li pe koste avek enn misie, li pe koze avek enn misie, savedir li pe anvi fer zina. Non, pa neseser koumsa. Alor donk, nou bizin pena move panse. Me sa, san ki nou zistifie aksion de sa madam. Sa madam la, li pa korek sa ki li pe fer. So aksion li pa bon, mem so lintansion pena rien de mal, li kapav pena okenn mal dan so lintansion, me laksion la li pa bon. Alor donk, le problem, se pa sa madam la, se ou misie. Ou misie ki bizin fer dan sa ler la. Kan enn belser pe koste ar li, ki li fer? Li koste li isi, oubien li bizin pran so distans? Ou misie ki lafot. Nou pa kapav blam enn madam, alor ki nou misie touzour res inosan. Se ou misie ki li bizin, li pran so responsabilite, li enn madam, li enn misie marye, li kone ke sa kapav kre bann kiksoz ki pa bon. Toudabor, sa kapav kre doutans ki pa korek. Dezieman, ke Lislam li pa permet sa. Alor, pardon, par respe pou ou e par lamour pou ou, li bizin, vedir, rekile e oubien dir sa tifi la, to kone, pa apros avek mwa koumsa, li pa bon. Alor donk, ou bizin pa rant ladan, ou pa sipoze koz koumsa, aret frekant dimoun. Nou bizin aret sa bann mantalite la. Pou wi, pou enn non, aret frekant dimoun. Madam la kapav pena nanye de mal dan so latet. Kifer ou aret frekant li? Enn madam ki pena din, ki pena formasion, ou bizin ansegn li Lislam. Profit lokazion pou ansegn li Lislam. Parfwa, si ou kapav amenn li enn kozri, explik li din, explik li din dan le sans zeneral, dousman, dousman, li kapav gagn din, li kapav vinn pli meyer ki mwa, ki ou tou. Alor donk, pena okenn rezon pou kas relasion avek sa madam la. Ou'nn fer, dan enn fason de parle, ou pider dan ou, oubien ou ti zalouzi dan ou ki finn fer ou, koumadir, azir koumsa, ki ou pena tor, ou pena tor dan enn fason de parle. Me selman, pena enn kestion ou pena iman, pena iman, parski ou'nn reazir kouma tou madam bizin reazir. Enn madam pe apros avek ou misie, ki ou ti le? Normal ou pran koler. Sa pena okenn kiksoz ki vedir ki akoz sa ou pena iman, okontrer, ou'nn reazir instinktivman antan ki enn madam, antan ki enn epouz. Me selman, vre koupab la, se ou misie ki li bizin konn konport li. Kestion swivan. E mo ena enn fami ki finn fer katam 3 zour, 10 zour, 40 zour apre lamor enn fami, e li kone ki nou pa atenn katam, me selman, malgre sa, li finn anvway nou, vedir nouritir. Donk, eski nou gagn drwa manz sa nouritir la? E donk, si enn manze pa finn fer lor enn lot non apar non Allah, manze la inn fer pou Allah. Me selman sa aksion, lafason de fer sa manze la ki li inove. Donn manze o pov, se enn kiksoz ki permisib dan Lislam. Savedir manze la pena nanye a fer avek laksion la. Laksion la, li inove. Vedir finn amenn dimoun pou lir Koran, pou fer zikar, pardon, lerla fer enn Fatiha, lerla apre Fatiha, lerla donn dimoun manze. Manze la, inn fer pou Allah, pena nanye de mal. Me lot kote, sa aksion la, li enn kiksoz inove, se pa lafason de fer di Profet, sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, manze la pena nanye de mal. E kom prev, dan Lapers, ti ena bann fet ki ti apel sa Nehrouz. Alor donk, bann fet koufr, bann fet de bann kafir. Li pli grav ki bida, sa, se bann fet ki anti-islamik mem. Alor, malgre dan sa fet la, bann la ti pe partaz bann manze avek bann sahaba, e bann sahaba ti pe manze. Bann sahaba ti pe manze. Alor donk, manze la, di moman ki pa'nn fer sa lor enn lot non apar Allah, pa finn pas sa devan bann idol, pa finn fer okenn servis avek sa, pa finn invok enn lot apar Allah lor sa manze la, manze la li res halal. Me toutfwa, si enn dimoun li kapav res lwin avek sa, li meyer pou limem, pou ki, direkteman ou indirekteman, li pa pe partisip dan inovasion, li meyer. Me selman si enn manze finn vinn devan ou laport, li fini kit sa avek ou, ale, ou pa zet sa manze la, ou manz li, ou pa kas so leker, ou refiz li, non. Ou, ase si ou kapav dir li koumsa, ou kone, be, si ou kapav, ena kouraz pou dir li, be pa avoy sa manze la osi, tan mie. Me selman si ou pena sa kouraz la, ena avoy ou manze, ou manze, pena okenn problem, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski li permisib pou tir foto e video bann zafer ki ena lavi, exanp, dimoun, zanimo, et cetera? Pena okenn mal dan tir foto dimoun, dan filme dimoun. Biensir, dan kad islamik, ou filme bann kiksoz ki halal. Ou pe filme ou madam, ou pe filme ou zanfan, ou pe tir foto ou zanfan, dan sa lalimit la, pena problem. Me al tir foto madam etranze, al tir foto touris lor laplaz, al tir foto bann lezot kiksoz, ou al filme dimoun san zot konsantman, sa, tousala, li haram. Me tir foto an limem, filme, pena okenn mal dan sa, tank nou respekte limit Allah. Me selman, la, nou bizin kone ki motif deryer tir foto. Si ou pe tir foto pou gard souvenir ki, apre zot lamor, ou kapav gard sa kom enn souvenir, sa li haram, pa gagn drwa. Nou pa gagn drwa tir foto pou gard souvenir, nou pa gagn drwa filme video pou gard enn souvenir ki, ziska nou mor, vedir nou ena foto nou mama ki finn mor, inn gagn 15 an de sela, nou ena video ki nou finn filme pou nou papa, inn gagn 20 an de sela, nou gard sa, sak fwa nou tire, nou get-gete, nou fer souvenir, sa li pa form parti dan prinsip Islam. Sa, avek sa lintansion la, li pa permisib. Me an limem, tir foto ek video, pena okenn problem. Si ou finn al Hajj, ou'nn al Umra, ou'nn tir foto, ou'nn filme, pou bann fami kan ou retourne gete, pena okenn mal. Ou'nn al dan pei aletranze, ou'nn al vizit fami, ou'nn al vizit bann lie istorik, ou'nn tir foto sa bann lie istorik, ou finn amenn pou montre ou fami, pena okenn problem dan sa kote la. Kestion swivan. Salam aleykoum, Oustad. Mo finn tande plizier fwa ke bann ners, travay ners ansam avek bann male staff e avek pasian zom osi, li pa gagn drwa antan ki madam mousalmann, malgre ke gagn drwa met hijab. Alor donk, eski si li pa gagn drwa, eski larzan la li halal? Alor, toudabor, li pa enn kestion ners sa, li enn kestion tou travay. Ninport ki travay, ou kapav travay ners, ou kapav travay salesman, saleswoman, ou kapav travay ninport ki travay, Islam finn met bann paramet dan travay. Enn madam, li travay dan enn lanvironnman islamik. Savedir li gagn drwa travay, me selman dan lanvironnman islamik. Ki vedir lanvironnman islamik? Nimero 1, li an sekirite, ki personn, okenn zom pa pe pou al takinn li. Dezieman, li travay dan landrwa kot pena, vedir, pelmel. Pelmel, ki vedir pelmel isi? Vedir lot la pe vini, pe koste avek li, pe may so likou, pe frot avek li. Sa se enn kiksoz ki pa gagn drwa. Me si enn madam li pe travay dan landrwa kot pena bann zom, gagn drwa travay. Oubien li pe travay kot ena bann zom, me selman li alabri de tou sa bann posibilite la. Par exanp, enn madam lor lakes, li enn kesier, ena bann travayer ki pe servi, vedir dan sipermarse. Be la, pena okenn problem. Si osi lontan ki pena okenn kontak avek sa bann zom la, pena okenn problem. Aster dan ka enn ners. Si enn ners, li pe travay dan enn latmosfer kot la, li pena okenn kontak direk avek bann infirmie zom, oubien bann dokter zom. Pena okenn kontak ki andeor kad islamik. Savedir enn kontak pe dan lakantinn, pe asiz ansam, oubien dan ler kot pe konsilte, vedir infirmie la vini, may so likou, oubien pe koste koste avek li. Si pena sa, si sa ners la, li pe fer so travay dan kad islamik, li pa pe les okenn zom koste avek li, li pa pe les okenn zom koste avek li, e li pa pe res tousel avek enn zom etranze dan enn plas kot ena enn posibilite kapav tom dan haram, alor pena okenn problem. Par kont, si enn ners, li tousel, li dan enn plas, li dan enn gran lasam, kot ena plizier pasian, la, e li finn ris enn rido, kot la, vedir, li pe tret, li avek enn medsin pe tret avek enn pasian. Dan sa ka la osi, pena okenn problem, pa apel sa khoulwa, pa apel sa res tousel, parski ena enn trwaziem personn. Tan ki enn ners, li pa pe gagn frotman fizik avek misie, ki li swa infirmie, ki li swa dokter, ki li swa pasian. Tan ki enn ners, li pe res alabri de tou bann tantasion, e tan ki enn ners, li pa pe res tousel avek bann zom etranze, ki li swa pasian, infirmie, et cetera. Alor, donk, enn travay, si par nesesite li pe travay, tan mie. Parski se enn travay nob, tan ki nou pe respekte lalwa Islam. Me kouma nou finn dir, si sa ners la, li pou al takinn misie, misie pou takinn li, oubien zot pou res tousel ansam, pe fer night, ena zis li avek enn infirmie, parfwa zot res tousel dan lasam, parfwa zot dormi koste koste. Sa li pa korek. Oubien dokter la pe dir li, vinn dan mo konsiltasion tousel aswar, zot pou koz koze parski pe gagn somey. Sa li haram. Oubien pou res ek enn pasian tousel dan lasam, alor li bizin pas lanwit tousel avek sa pasian la, sa osi li haram. Donk, li depann sa. Pa neseser ki travay ners haram, me parfwa li kapav haram e parfwa li kapav pena okenn problem. Li depann dan ki sirkonstans sa ners la pe travay. Kestion swivan. Mo papa inn fini fer par lakaz, later pou so de garson. Enn la res lao, enn la res lao, liv mwa. Mo pa'nn konpran ki vedir liv mwa, mo res anba. Savedir, sa ki mo pe pran panse la, savedir ou res anba avek mo papa. Savedir la, finalman, savedir ou frer res lao, ou papa res anba, ou res avek ou papa. Met enn baraz, mo'nn met enn baraz blok, mo papa inn donn mwa, inn donn mo frer enn bout later anba pou fer so garaz, bien bon, mo bien kontan. Be mo frer pe rod ouver so laport sliding dan mo kote, kot mwa. Avek mo papa inn dir li pa ouver kot mwa, sakenn pou li. pou pa gagn problem pli tar akoz zanfan. Me mo frer pa konpran, li avoy so madam, zot vinn lage avek mo papa, mo frer vinn anba, pe rod dan par ki pa pou li. Kan mo papa koze, li ankoler. Mo papa ti pe asize lor sez, li pous sez la for, li tap mo laport for, li ale. Eski nou finn fer erer? Eski nou finn fer erer akoz nou pa finn les li ouver laport kot nou? Mo papa dir li ouver dan kot li pou pena problem. So madam ki'nn ranpli so zorey. Alor, sa se enn problem ki bizin trouv enn solision. Nimero 1, dernie parti sa kestion la, so madam inn plin so zorey, sa mo pa kapav dir ou si vreman so madam inn plin so zorey. Mo pa ti laba, mwa. Eski ou ena prev ki so madam inn plin so zorey? Si vreman ou finn tann avek ou zorey ou ki madam la inn plin so zorey, savedir madam la finn fer travay shaytan. Me si ou pena prev, ou pa gagn drwa koz kiksoz ki ou pena konesans. Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan, pa kontan doutans. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. O bann dimoun ki ena iman, abstenir avek boukou bann doutans, inna ba'da adh-dhanni ithm. Parski sertin bann doutans, se enn pese. Alor, kan ou pena prev, ou pa dir. Me par kont, ou papa finn fer so partaz, finn donn ou frer lao, finn donn ou anba, finn met sakenn so lantre. Alor donk, si frer la, li ena enn posibilite, ena fer louvertir kot li, li pa gagn drwa rant kot ou. Ou toutafe, vedir, an rezon, ou papa osi an rezon. E sa ki li finn fer la, li mank respe so papa, sa li pou gagn pinision avek Allah si li pa demann pardon. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yadkhulul jannata aq." Li pa pou rant dan paradi, selwi ki dezobeir so papa. Sa la, se pa enn dezobeisans, sa la, ou'nn rod bat ou papa, ou'nn bouskil ou papa lor sez, sa li telman grav. Me konsernan laport, dan kantite ou'nn dir mwa la, alor li ena so posibilite, li ouver kot li, savedir li pa dan enn sitiasion kot si li pa ouver kot ou, vedir li pa pou ena swa. Si li ena posibilite ouver kot li, pena okenn mal ki li ouver kot li, li pou ena so solision pou li, pena okenn problem, li bizin ouver kot li, li pa ouver kot ou. Me si li pena okenn laport rantre, sorti, eksepte pas kot ou, la ou bizin ena enn fleksibilite. Me dan fason ou finn explik mwa, li ena so lantre kot li zis par, dan enn fason de parle, san okenn rezon valab, li pe rod pas kot ou. Sa, ou pa an tor, ou papa ena rezon, ou osi ou ena rezon, sakenn pou li, pou evit problem. Li pa gagn drwa fer koler dan sa sitiasion la. Savedir li pa gagn drwa exiz plis ki bizin. Inn donn li so par, dayer pa pou li sa, so papa, propriete de so papa inn donn li, aster donn li enn ti bout, li pe rod exazere. Alor, pa so drwa sa. Tan ki ou papa ankor vivan, ou avek ou frer pena okenn drwa lor sa leritaz, lor sa dibien la. Se dibien ou papa. Kan ou papa inn donn li enn parti, aster li pe rod lot, li pa gagn drwa. Li pa gagn drwa fer sa. Alor, ou papa ena totalman rezon, ou frer bizin gard so limit. Kestion swivan. Eski gagn drwa avoy zanfan dan lakres, gardri? De paran viv aletranze, zot toulede travay, pena okenn fami. Si dan sa ka la, be, ki solision? Pena okenn solision. Me normalman, gardri, lakres, se pa enn kiksoz ki aksepte, ki li pa moral sa, li pa enn kiksoz fer sa. Enn paran kit so zanfan dan gardri. Kifer? Parski dan gardri, ena boukou bann kiksoz ki nou kone informasion, ou pe panse, ou avoy ou zanfan, ou zanfan an sekirite, alor sa nani la, nani la, kan li pe, ena boukou bann ka kot ou donn manze pou zanfan, finalman li pe manz dan mem kouyer, li pe manz enn parti dan zanfan ou manze, finalman li pran mem kouyer, li donn lezot zanfan, parfwa arive, ou zanfan fer move, parfwa zot sakouy zanfan la, parfwa zot mal azir, nou pa pe zeneralize, me ena boukou bann ka koumsa. Si enn dimoun ena solision, li pa sipoze avoy so zanfan gardri, madam, enn zanfan mousalman, pa so plas sa. Me si enn dimoun pena solision, toulede travay, alor, premie alternatif, nou kapav rod enn nani dan lakaz, enn dimoun mizilman, ki kapav, enn nani ki enn laz ki ena pasians, ou met enn kamera sirveyans, ki ou fer madam la kone, ki vwala ena kamera la, dan lasam kot mo zanfan, kot tou bann plas kot li bizin ete pou zanfan la kom enn sirveyans, e ou fer li kone, pa espionn li, be dan sa ka la, sa li meyer. Me si pena sa osi, pena okenn swa. Be lerla, kan ou pena swa, be tou kiksoz li vinn fleksib. Si enn misie, madam travay, zot pa pou kapav pa travay, alor zot pena okenn solision. Be lerla, gardri, se enn mal kot nou pena swa. Ki mo pou dir ou? Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, eski li ti pou bon ki bann madrasa bann masjid fer bann semenn spesial, par exanp, enn semenn koz lor Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn semenn koz bann sahaba, tel koz lor bann sahaba, par exanp, koz apropo de bann sahaba, Omar bin Khattab, so leadership, et cetera. Alor donk, eski, biensir, se enn bon ide. Biensir, se enn bon ide, fer enn sesion lor listwar lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lavi Omar, lavi Othman, bann kalif, Abu Bakr, et cetera. Li inportan, enn bon sizesion, me selman bizin kone eski bann mizilman, ena boukou plas inn fer li, me selman pa gagn dimoun. Pa gagn dimoun. Azordi, dimoun pe gagn akse avek lakonesans lor internet. Alor donk, pou enn dimoun, li vini asiz ar ou pandan 1 er d'tan dan enn masjid, alor ou kapav gagn sink dimoun, parfwa 10 dimoun, parfwa 15 dimoun, ou pa pou gagn plis. Alor ke mem sesion, si ou fer li live lor internet, ou kapav gagn dan enn sel moman, ou kapav gagn de santenn dimoun pe ekout ou. Me selman, malgre ki nou dir sa, se enn bon lide, si dan sertenn rezion li kapav marse, dan sertenn rezion li pa pou marse. Kapav fer li dan sertenn madrasa, kapav fer li dan sertenn masjid, li depann, bizin fer enn survey avan. Parfwa nou bizin profesionel, bann frer, bann ser, bizin fer enn survey, ki kantite dimoun ki interese, ki kantite madam ki interese, avan nou investi larzan, nou investi letan, nou investi lenerzi pou organiz bann program. Apre de, trwa semenn, nou trouv li, program la enn flop, lerla nou ferme. Fodre pa nou travay koumsa. Si apre enn survey nou trouv ena lintere, bizin fer li, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa met enn sintir ki finn fer avek lapo enn zanimo kouma samo e fer salat avek sa? Pena okenn mal. Tou bann mokasin, alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann sintir, bann legan, tousala ti pe fer avek bann lapo zanimo. Tou bann zanimo halal, so konsomasion halal, gagn drwa. Parski bann oulama diverze lor lopinion konsernan tanning de bann lapo zanimo. Alor donk, nou ena premie lopinion ke tou zanimo ki, kan nou tret so lapo, nou tann so lapo, li vinn halal. Mem laser, mem lapo pork, gagn drwa. Sa se enn lopinion. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullu ma ihabin dubigha faqad tahur." Ninport ki lapo, vedir tou lapo ki finn et trete par tanning, li vinn, vedir, li vinn prop. Sa se premie lopinion. E enn deziem lopinion, se ke tou bann zanimo ki li prop dan, li pir, li prop kan li ankor vivan. Savedir, me ninport ki zanimo ki konsidere kom prop. Par exanp, samo, seval, bef, sa, tou sa bann zanimo la ki konsidere prop. Alor donk, ou gagn drwa, si li mor, ou gagn drwa tann so lapo, servi so lapo, mem lapo enn sa. Me ena enn lot opinion ki dir ki selman bann zanimo ki nou kapav konsome ki halal. Se sa lapo la ki, kan nou tanning, kan nou fer tanning, alor donk sa, nou gagn drwa servi selman. Alor donk, dan oka zanimo, vedir lapo zanimo kom samo, bef, serf, oubien kabri, et cetera, pena okenn mal ladan. Alor, par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.